gratidaun. Jesus nia hanorin ita hodi fó obrigadu. Iha Lucas kapítulu 17, versíkulu 11 ba oin, Bíblia konta istória kona-ba ema na'in 10, sira na'in 10 moras. Sira moras lepra. I Bíblia dehan katak sira bolu Jesus ho lian maka'as: Mestre, Jesus, ajuda ami lai. Jesus kura sira. I Bíblia dehan iha versíkulu 15 katak ema ida mai hodi agradese. Ema ida mai hodi fó obrigadu ba Jesus. Maibé se ita haree, iha versíkulu 17 Jesus husu: Sira na'in sia iha ne'ebé? Tanbasá ema ida de'it maka mai hodi agradese? Nune'e, Jesus hakarak hanorin ba ita katak wainhira ema ruma halo favór ba ita, ajuda ita, tulun ita, suporta ita, importante ita hatene agradese. Wainhira ita agradese, wainhira ita dehan obrigadu, com certeza, odamatas lalehan nian sei hanesan nakloke ba ita, no mós ita-nia família. Nune'e agradese ba Na'i, no mós agradese ba ema ne'ebé ajuda ita.